Oh, si mga followers na po dyan, pighandaan po kami. Nin masiram na pangudtuhan. At siya na lang nindo kaluton. Nanay. Nag-hobling ka. Kaya kaini, maski sarabay kita. Badi yun na yan ang isunod ta o tulay. Ano? So nahiling ta po sarong pangangaipo. Din sarong concrete bridge. So sa kadakol-dakol na politikong nagtuga, saro lang po talaga ang nahiling kong tunay. Ini po sarong pangiturugan milang iniyong ngunyan. Totoo na po. Mapapagayon ta po ang Punta Tarawan. Yeah, po nakita ko dyan sa Bicol River. Ali po sa Port kan Balungay. Asin pasiring po kita sa Punta Tarawal. Kung sain si ipigpromesa ta po na covered court. Ipinakaiulay po kan Barangay Council sa paagi po ni Cap Berry. Iyon po ang pakiulay kan mga residente sa barangay. Sa tuya na pong pupunan. Nasa adventure mood po kita ngunyan. Asin maugma po na liwat. Makabalik po digdi sa barangay Punta Tarawan. At sabi po ni Anton, si Anton at sa tuya pong kapitan, kan Baroto, mayo pa man po daang nadidisgrasya sa iyang Baroto. Kaya kumpiyansa po kita. Anton! Okay lang kita, Anton, ha? Okay baga, ano? Good morning. Maray na aga. Okay. Ayos, sikap, ha? Ngunyan, natapos na po si karampanyahan, tapos na po si eleksyon, nagbalik po giraray sa Punta Tarawal. Tanganing tupadon, mapangyari, si sa Indo pong pangaturugan. Raranihan ta po itong bamboo bridge. Ang pagkakaaram ko po, nagpatugdok po kayan, nag-asikaso. Iyo po ang Barangay Council kan Punta Tarawal. Mauta pong ranihan, asin maistudyaran, ninulit nakaabot po sa kuya, manunungod sa pangangaipo na masalidahan na po ininin concrete bridge. Sabi po sa kuya, kan mga residente sa Punta Tarawal, digdi po nag-aaragi ang mga residente duman. Medyo makatakot pagda ikatuod po, pagda isanay ang mga tao. Ipa-assess na po sa mga engineers kan Department of Public Works and Highways. Ang importante po kaya sa man ng mga infrastructure projects itong kasimbagan sa pangangaipo kan mga tao. So nahiling ta po sarong pangangaipo na masalidahan po ining bamboo bridge, din sarong concrete bridge. Yaong kita sa Barangay Punta Tarawal kan Calabanga. And siyempre kaibanan ta po si Cap Jason Very, mga barangay kagawad, mga residente po digdi, pighandaan po kami. Nin masiram na pangudtuhan. Madyana ka mo, madyana. Ay. Mas mapresko digdi. Madya, bayanihan kita. Ayun, Digdi na lang. Yan. Ayos baga. Agura, no? Asing ko. Libre ko na ka, boss. Ubus na ini. Kuha na lang juice duman. Salamat po kong sa pagbisita sa Punta Tarawal, sa pagtaupo ng dakulang proyekto. Ini po sarong pangiturugan milang iniyong ngunyan. Totoo na po. Duwang groundbreaking, din duwang magkasaway na proyekto, multipurpose covered court, saro po sa Salvacion Baybay, asin saro po digdi sa Punta Tarawal. Parehong pakiulay, parehong pangangaipo, kan mga opisyales, kan mga residente. Tawan ta muna po munang makusog na urupakan. Siring na tawan ta pong makusog na hiyawan si Kong. Palakpakan ta po. Dahil finally po, ang satuya pong hinahagad, ngunyan, mapuna.
Sa ngunyan po ika naging giya para po talagang ma-realize po ang samuyang hinahagad na multipurpose building hindi po sa samuyang barangay. So sa kadakol-dakol na politikong nagtuga, saro lang po talaga ang nahiling kong tunay na iyon lang ang nakapagtao po sa samuya. So talagang dakulaon po ang naitao sa tuyang tabang ni Congressman. Arog po kita kayan ka, desidido, paghanap nin solusyon sa problema, kasimbagan sa pangangaipo. Bako sa dahilan na gusto talang manggana, giraray, kundi tanganing maipadagos si mga napunan, si mga pupunan na programa asin proyekto na aramta kasimbagan sa pangangaipo kan mga komunidad, kan barangay, kan banwaan asin kan distrito. So salamat po sa gapos na nagsuporta sa tuya pong Kalakawan.